Ahee, this is your boy Ntsako Nature. Please like, subscribe, hit the bell icon so that you're alerted if you make a new upload. Kombela mi subscribe guys. Subscribe, subscribe, subscribe. Subscribe. Leswi na swi vulela mahala kombela mi tleka subscribe. Mi swi vona ku ri Prince Rhangani na Benny Mayengani va ha twanana. Yona last time hi swi vonile loko va vutisa Prince Rhangani va ku a ku i n'wana mhani Benny Mayengani swa tikomba ku tinqambi letiya hambileswi to ka ti nga ha tirheki swin'we ka ha ri na communication va ri communication lines are still open between vona va ri two se me ni twa swi ni tsakisa ku swi leswiya swi two a swi a swi a swi ri combination yin'wana ya kahle ngopfu. Before va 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 hambana hi mukhuva lowuya a mi kuma ku ri hi yingisela mindzumba ya Prince Rhangani plus na voice ya Benny Mayengani kuma ku ri swa kona swi ku endleka swa straight se a house 22 tolo va tiphinini hi ku yingisela ti-track ta Prince Rhangani na. Na ti-performance ta Benny Mayengani na ta leya Prince Rhangani nga ku a yi se huma va ri na rivala nyana track leri ra kona mara mi ta mi ta va kha mi vona kwala ka YouTube loko ku ri munhu wo landzela ti-channel teto ta Xitsonga music promotion a swi nge problem se guys ni kombela mi subscribe ni ni zame no kuma nyana khamera yo ku va na quality nyana se ni kombela mi tlika subscribe. Mi subscribe guys no kombela subscribe.